Эп хамӑн аннене питӗ юрататӑп, ак каллех уяв тӗлне ӑш салам ҫыратӑп. Яланах, аннеҫӗм, эс хӑвна упра. Эс пурри, аннеҫӗм, пирӗншӗн тупра. Аннене эп юрататӑп, ӑш сӑмахсем калатӑп. Яланах мана мухтар, ырӑ ҫын пулма сунать. Юрататӑп аннене, халь сунам чи ыррине, пултӑрахчӗ ман анне, чи телейли ҫӗр ҫинче. Хисепле те аннене, хитре чечек парнелетӗп, яланах мана пӗрле ман аннеҫӗм пултӑр тетӗп. Эпир Хыпар издательство ҫурчӗ ирттерекен Чӑвашла вулатӑп акцие хутшӑнатпӑр. Сире те тусӑмӑрсем хастартарах пулма сӗнетпӗр. Яланах пирӗнпе пӗрле пулӑр. Чӑвашла вулама, калаҫма ан вӑтанӑр.